Ydy ymlaen? Ydyn ni'n recordio? O! Helo! Mae gennym ni toriad newyddion pwysig i'w rannu gyda chi. Mae adroddiadau wedi bod am fygiau cas o gwmpas y lle. Mae'r bygiau yma'n gwneud i blant ac oedolion deimlo'n sal iawn ac efallai bydd angen i rai fynd i'r ysbyty am driniaeth. Rhai arwyddion bod gennych chi'r feirws. Mae gennych chi beswch gwael. Rydych chi'n flynedig ac o'ch corff yn boenus a rydych chi'n teimlo'n boeth iawn. Enw un o'r feirysau yma yw Covid, ac enw un arall yw ffliw, neu influenza. Mae feirysau mor fach fel bod angen microsgop pwerus iawn i'w gweld nhw. Dyna pam maen nhw'n gallu lledaenu'n rhwyddi eraill pan rydyn ni'n pysychu neu'n tisian, heb i ni sylwi hyd yn oed. Ond fe allan ni helpu i stopio'r ffliw gyda rhywbeth o'r enw brechiad. Mae brechlyn ffliw yn helpu eich amddiffyn rhag dal y ffliw trwy roi ychydig o help i'ch corff ymladd yn erbyn y feirws. A phan ydych chi wedi'ch amddiffyn, byddwch chi ddim yn ei basio ymlaen i'ch ffrindiau a'ch teulu hefyd. Reit handi, yn dydyw? Mae'n rhwydd cael y brechlyn hwn. Mae'n chwistrell lan i'ch troi'n syml iawn. Mae'n bir debyg y byddwch chi'n cael eich un chi gan nyrs yr ysgol fel gwnaethon ni. Bydd y nyrs yn gofyn ychydig o gwestiynau syml i chi fel eich enw ac os ydych chi'n hapus i gael brechiad y ffliw. Dim ond un chwistrelliad bach i fyny 2 ochr y trwyn ydyw. Efallai bydd yn ticlo, ac efallai bydd eich llyged yn creu dŵr am ychydig o eiliadau, ond does dim byd i boeni amdano. Dim ond unwaith y flwyddyn y mae ei angen ar y mwyafrif ohonyn ni, ac wedyn byddwch chi wedi'ch amddiffyn. Gallwch chi hefyd helpu i atal y ffliw a germau cas eraill rhag lledaenu trwy gofio ei ddal, ei daflu, ei ddifa. Daliwch e gyda hancell bapur pan yn peswch neu tisian. Rhowch yr hancell bapur yn y bin a lladdwch e, drwy olchi'ch dwylo. A dyna fe. Ffliw, does dim siawns gyda chi. Diolch am wylio, bawb!